ithumwuili kasā Avā Varivara, narao ili lumashanmilu. Arui matuikida leida khalei hi nawui tui ngasāngasakmilu. Langmeida nganākida khalei saikoralila tamkhui kapai phap katā ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Rimeithuida ithumli kasā Avā Varivarali ningkashi midalei. Kala Tangkhul Baptist Church Imphal wui yaokahoma, yahomshina Board of Deacons li ningkashi phongshokdalei. Ilila atam kala pulpit chikā khamiwui vang. Rāzangkahaiya nathum saikorali Avāwui zimiksho khamahaiya kala sokhami ngasāranu kaji hāngngaiya. We would like to welcome all those of you who have come for the first time and do not know our dialect. May this day be a day of blessing. Thank you for joining us. Mother's Day mayonhaira, apam kaikhaliva Children's Day la US li second Sunday June li mayonna. Kha India liva Sunday li mamayonla 14 November li mayonna. Aja hi okathui kuimareida Avāwui zimiksho mayonda khaleina. Aja Avāwui zimiksho hili Sonora Smart Dodd thāda Avāli khayākashi mikhangai, Avāli ningshinaira kho da hāngkhangai mi kachungkha zangda leira. Chi maningla Avā makhalei kala Avā Vareli makatheibingwui vanga ningkachot zimikshola ngasāda leira da phaninga. Kha chithāi chilala, Varena awui tuili avāngarāli kathāda, naongarāli kathāda rākra khala kaji hi aja zimiksho kateokha pheingarumsa. Kala avāngarāna ithum church wui audit kasā thāda, iwui mirin, iwui kharing kharak, aja zimiksho hiva yangunglaga audit kasā atamla ngasāngasakngaiya. Ithumwui yur hi, ithumwui ngashan hi tamkhui shukhui kapai kachungkha leidalei. Kha iwui wuklungli i tamkhuira, i shukhuira, khamathā chi i tamkhuira kaji hi leida leila kaji ngahānngai. Varewui tuina ithumli atam kachida tamchitheiya. Church nala atam atamli Bible camp, Bible study, couples camp da ngarunga. Kha chi atamli kathā khala jiakha, avungarābingwui attendance na mathāmeikhara, avāngarābinga kachungkha marāmana. Ngahān kaji atamli ot leiya, or maningakha theiserhaira, nganāserhaira, darkar masāmana kaji zangpapama. Avāngarāli chithāda masāngasakngaimana. Kachangkhat ot leisālala, theisālala, ithum hi tamkhui shukakhui kaji hiya process kasāngkhana. Chieina thangkhali nao pharātālaga, thangkhali a hi lairik katam school kakaina BA, MA mawonmana. Class chi mathang mathang step rarkakā, chuikakā thāda ithumwui mirinla chithā papama kaji hāngngaiya. Mirin hi icham cham kaji maningmana. Okathuiwui kasui kachungkha leidalei. Chiwui alungli avāngarābing hina rai khangarar thāda shimkhur hili thanzatda khaleina. Kala technology, social media hina kahaka kasui ngasāhaowa. Kasui hili social influencers da khanuithotbingna shurzatda khalei. For example, Ronaldo, number one na social influencer. 738 million followers leida khaleina. Kala Messi 500 million, Selena Gomez 554 million followers leida khaleina. Followers bing hili, social influencers bing hili shurda khalei hi mashungka mamashungli, athumwui kharing kharak hi Vareli theida mashungda zatda leika mazatli matheila shurkazat naoshinao kachungkha zangda lei. Social media hi maphāmana kaji maningmana. Kaphā kachungkha leiya. Chithāda makaphāla kachungkha leipapama. Thākha avā ngarābing, iwui naongarā chi ina makathei, ana makathei, mi chili shurlaga kazat hina phāmeiraka? I avā akha sāda, Vareli kathei avā akha sāda, iwui kharing kharak mashunglaga kazat avā ili shurngasak kachina phāmeirakhala kaji machukngasakngai. India okathuiwui population hi 8 billion na, 2023 wui census athishurda. 2.38 hina Vareshina. Ithumwui vanga Vareshi akha sāda, Jishu Khrista hina khamataiya influencer akha sāi. Chiwui marakli Paul hila akhalāka, ma, avā kasā hi mapaimada leira. Ithumna ava akha sāda matheimana, nao akha sāda matheisāmara. Nao hi pharāta khaleolaga hospital na instruction milaga, naoli kathāda rākra, kathāda yangra, kathāda nganaora chi miakha, or science fiction movie li robot li ithumna remote control eina nganao kaji, nao sāsāna ja, pailāk sāra. Kha ithum hiya Varewui pāngthem, Varena saklāk eina, leishilāk eina awui zakyui khuilaga ithumli semkhami Varelāka. Thākha ali shurda kazat, ali kashur, awui tui khanganā, awui kahāng khanganā, awui kathara tui hina pheisin kasā mi avāva ngasāphalungra kaji hāngngai. Paulna Ephesians 4:6 li hāngda khalei hi revolutionary sālāk kahai. Kachiva ngacheichang khangachei khuikharā akhana kaji nathumli hāngngaiya. Roman wui Empire atamli avāngarāwui ot ngarut hi mati sāda leisai. Kharena protector, ngākkhami. Kakhanena provider, darkar kasā ngarānkhami. Kakathumali disciplinary, acham aram tamchitheikhami. Khamateli supreme power, chuimeikap kachi pangshap kasing. Nao eina tangdali ina yorngaiakha yorkashap avā ngasāsai. Thākha Paulna khi hāngda khalei do, Ephesians wui 6:4 li. Ephesians haokaphok eina Ephesians li Paulna hāngda khalei hi manglārinwui blessing sokhami, Varewui huikhami, Varewui lumashankhami, yur khokkha kasā, church khokkha kasā, hi eina haophoklaga Ephesians wui chapter 5:22 to 24 hili preikhariwui khangashik. Jishu Khristana church wui akhava sāda kasā thāda, church na Vareli hamkasang thāda, apreivana akharali hamsanglaga, akharana akhava kasā kaji hi rāshunglaga Ephesians wui 6:4 hili rinsit eina avāna naongarābingli kathāda nganaora kaji apongli kapida khaleina. Hiwuili maram kathum hāngngaiya. Maram akhana responsibility, kakhanena accountability, kakathumna influence. Responsibility kaji hi sāran, avāwui sāran kaji hi okathuiwui mirin kharing kharak mang maningla, kha manglārinli kathāda zatra khalei kaji avā ngarāna tamchitheiran phalunga kaji hi hāngngai. Number 2 li, accountability kaji hi Tangkhul tui eina khi kahāng khala matheimana. Kha ot kasā kachidali nguilala, mashunglala, yonlala, mayonlala, avā akha kasāna, ina daikhuira, ina nganingra kaji avā ngasā phalungra kaji. Number 3 li influence. Naongarāli avā ngarābing hina nawui mirinna ringchithei phalungra. Naongarābing hili khamashung khangarongli yuikhui phalungra. Awui ningrin, awui focus kaji hi Jishu khipā, a khiwui vang einara? I khipā, i thihailaga kachili vāra? Iwui atazan chi kachili leili kaji yekkhami avā chi nathumlāka kaji hāngngai. Avāwui otsin hi mapaimana. Avāna hithāhaowa, avāli chapter 6:4 li avā ngarā da kahāng hi, ithumwui Tangkhulwui Bible lila liva avu avā chi kaikhali. Chieina avu important masāmana kaji maningmana. Avula important sālāka. Kha primary role chi, sakkhamei role chi avā ngarāli mikahaina kaji, Varena mikahaina kaji saklāk eina khuingasakngai. Ephesians 6:4 wui hili Paulna kahāng, ot ngarut hi avāli khami hi akhawui azingli khani sāda khaiya kajina. Khare sāda to bring up or to raise up children in the Lord kajina. Naongarāli Varewui alungli nganaokakā. Ithumna chā kharuili, chā chi ningsanglāk eina, mathālāk eina, kazairu khamakang akhali kharui thāda, naongarāli chithāda ruikāki kajina, kala athum rar kharar tharan, athum kahāng khanganā nao kaji hi ngasā ngasak khavai na avā ngarābingna tamchitheiki kajina kaji hina khare point. Kakhaneli apong khani eina khaihaida lei. Number 1, discipline or training, kharak apongli. Number 2, instruction, hāngkachithei kaji hi. Kharak kaji hi shipai thāda training khami, ngathor eina thuilaga ngayā vāshungda awui routine chi thang ngachida sālui, sālui, sāluida kharak masāakha dandi khami. Varewui tui mazanglākla kharak kachili kahāng maningmana. Kha Varewui tui china boundary sālaga, Varewui tui china boundary sālaga rāki kajina kaji Paulna hāngchitheida khaleina. Ithumna classic movie Sound of Music chili avāna naongarābing chili whistle khonglaga rākta khalei chithāda kahāng maningmana. Kha avāna naongarābing chili atam kachida leikashi eina, malung khanim eina, lukhamashan kathei, tamkachithei, chukhami wuklung eina rāklu kajina. Number 2 li hāngkachithei. Tuimang eina tamkachithei, hili ungshung, hi ungshung vāshung machimana. Ithumli hānglu jiakha, for example, ishi shimkhurli ina kharak apongli ina sāi. Ameina tamkachithei hi sāi. Kha hili kahāngpava balance kasā. Ina or avā akha sāda kharak runo, tamkachithei runo, hiwui balance chili mamashungmara, Varewui leikashi eina kharak maningmara kaji hi hāngngaiya. Kala hāngkhamachin atamli, hāngkhamachin mang maningla kharakla zangphalungra. Kala hāngkhamachinli, nathumna naongarābingna hi masāakha consequences face sāra kho, consequences lei kho kajila tamkachithei darkar sāya. Kathem thangkhameina hithāda hānga, shimkhur hi leikashi kaji hina, leikashi hina khamataiyana. Avāngarābingna naongarābingli leishilāk eina khanganao chimang maningla atam khami. Ithum atam mamirarmana. Kachungkachāng office wui ot, ot khangatei khavā eina atam mamirarmana. Kha Bible li kahāng athishurdava leikashi hiwui atungli atam khami hina ithumwui khangashik, avā eina nao, nao eina ava, ava eina nao, avā katongawui khangashik hi rāki kajina. Khangashik kharā atam chili athei khamatheiya hi rāki kajina. Success. Success kharā eina significant life. Thingrongli ithumna thingrong akha likakha, mathālāk eina atam milaga, khuwa mao milaga, atam atamli yanglaga, yangda khalei chi, athei khamathei atamli, athei chi imang eina makashai, namang eina makashai. Kha khongnainao, ngasotnaobinglila yaovālaga, iwui athei chi athumla shaikakhui samkaphang hi Vareshiwui kharing kharak akha ngasāra kaji hāngngai. Hili kharak eina hāngkhamachin hiwui alungli avāwui duty hi kathum hāngngaiya. Number one li, church worship, corporate worship, maningakha Tangkhul tui eina yarui khokharum, aja thāda, aja rāserda khalei, ithum katonga kaziplaga Varivarali seihā kasā, awui tui khanganā, seihā, laa kasā, hikathā hi corporate worship hili avāngarābingna naongarābingli thānphalungra kaji hi hāngngai. Avāna church makāakha, avāna seihā masāakha, avāna Bible mapāakha, avāna church li otram mangathāakha, avāna church li mamiakha, naongarābingna sāra kaji hi saklāka. Naongarābingva ava avāli yangda khaleina. Ava avāna khi sāli kaji shurda khaleina. Ithum theisāra chi makasāwui tuina. Researcher bingna hāngda, avangarābingna naongarābingli church li thānkakā hi rārai sālala naongarābing hi only 39% na shura ji. Avāna thānakha 67%, ava avā ngarumda thānakha 74% da hāngda lei. Chithākha, ava avāna ngarumda kathān hina maphāmeimala kaji ngahānngai. Number two li, family worship. Family worship hi leiserda leira, sāserda leira. Family worship kasāli, seihā kasā, Bible tui kapā mang maningla, avāngarābingna naongarābingli kharing kharakwui maram, sāran vāran, khamashung khangarong, morei hi khi, huikhami hi khi, ning khangatei hi khi, kajiwui maramli tamkachithei hi darkar sālāka. Kala ithumna focus sāki kajipava, 2 Corinthians 5:7 li hāngkahai thāda, that we live by faith and not by sight, kajina. ithum shitkasang eina kharing, okathuiwui kathei, okathuiwui kasui, okathuiwui ringkaphā chili kharing maningla, kha shitkasang eina kharing kaji hi naongarāli tamchithei phalungra. Number 3 li, quiet time. Ichichāwui kharing relationship khangashik, Varivarāli iwui naongarābingli leingasakngaikha, i sāphalungra, avābing sāphalungra. Chi maningakha naongarābingna shur, mashurmara kaji hāngngai kachungkachāng. Ithumna i khalattawui mirinli Bible pālaga ringakha, seihā sālaga ringakha, Vareli shitsangda ringakha, iwui mirinli kachot kachāng kachungkha samkaphang atamli, or mirinli crossroad samkaphang atamli, naongarābingna ara adulthood kharā, or shakzāki kaji atam kharā, decision kasak khuiki kaji atam kharā chili Vareli chihānlaga ringshapa. Awui thangkhamei chi athumna Bible wui eina theilaga shurshapa. Mi kaikhana hithāda hānga, naongarābing hi rarhaiakha, thāda athumna theihaomara, themhaomara. Kha kathembingna hāngda hi mamashungmana. Rarhailaga iwui sam thāda charhailaga mathangkhameiya, khikha makatheiya mi kachungkha leiya. Zingkumna rarmamānakha themhaora kaji hi mamashungmana. Kha zingkumna rarmamānda English tui eina hāngakha evaluated experience kajina. Nawui experience, nawui mirinwui experience bing chi, kashoi runo, khamashung runo, kala failure runo, katonga hi evaluate sālaga, oh, hithālamu, ina hili shoihaolamu, i hithāda zatramu kaji hi theilaga kharingva china thangkhamei chi rāya kajina. Hāngda leiya. Paulna hāngkhamathin, warning kasā shini hāngchitheingaiya. Chili Bible li 6:4 chili, Ephesians 6:4 chili, "Do not provoke," jiya kaikhali. Kaikhali, "Do not exasperate your children," ji. Tangkhul tui eina, naoli malungvāt kapaiwui apong eina marākalu kaji. Apong shini hāngchitheika, criticize kasā, makhamayā phongkashok tharan, ning makatun, frustrate sālaga masāalu, kala naoli namkatā, naoli matheikhami, naoli sakta makakhui hi masāalu ji. Chi kasā tharan nao china malungvāta, maringphāmana, khangazan mang chili mayangalu kaji hāngda lei. Avāngarābing mang maningmana, avungarābingla ila zangzangda kasāna. Kha ithum mashungkhuisa kajiwui vang eina remind kasāna aja. Number 2 li, rules leisera shimkhurli. Ishi shimkhurva naongarābingli ayarli vālaga ngasotnaowuili mapingasakmana kaji ngavai. Thākha naongarābingna ayarli ngasotnaowuili mapingasak kaji chi khiwui vang? Why? Khiwui vang eina mapingasak, piakha khi shokra, chithākha khi shokra kajiwui phap katā kaji hāngchithei phalungra. Healthy living kaji hi, i healthy sāda ringphalungra, naongarābing chips mashailu, coke mamanglu kaji khiwui vang, nawui phasāli sāzara, chiwui consequences chi na hi face sāra kaji phap tākhangasak, boundary leingasaklu da hāngda lei. Number 3 li, sākashi, harsh kasā, tui matuili mawong makatā. Avāngarābingna, avungarābingna kazei hāngrot shikhami, hāngrot khami hi masāalu. Kachiva athumwui ning wuklung hi sāzuhaokida, hina naongarābingli malungvāt ngasaka, kaji hi number 3 point. Number 4 li consistent makasā, areppa makhalei. Ning chi ngacheiung ngacheikhavā avāngarābing masāalu kaji. Thangkha avā china mathān kaji atamli, ringkaphā atam chili, naona pokha, "Ei, cho, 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 khuilu, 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 sālu, vālu," kaji kahāng. Malungvāt thangva, "Masāpaimara," da kakharar chi atam chili, naongarābingli malungvāt ngasaka kaji. Number 5 li, neglect or ignore kasā. Naongarābingwui ot kasā kathidali matheikhami, mayangsangkhami, sakta makakhui, manganāsangkhami, hina naongarābingli malungvāt ngasaka kaji. Avāva ngarāna atam khami, naongarāna avāvali khararchan kasā sāngaiya kaji atamli nganākhami hi darkar sālāka da hāngda lei. Number 6 li, hypocrites. Phākharek, sākharek avā, naoliva makapiklu, chithā machilu, jilaga avāna kasā. Naoliva zangkhavang maphāmana, kothei kashai maphāmana, jilaga ana kasā. Chithākha naongarābing chi malungvāta ji. Number 7 li, selfish interest. Avāwui ningkachāng mang eina sāngara kaji shimkhurli. Avāna nao chili, i nao hi doctor sāngasakngai. Na science khuiphalungra, na doctor sāphalungra, nao china khi sāngai khala kaji maphaningla, mamachukla, nao chiwui kaphaning chi mayangla, avāwui sākhangai mangli sākhangasak chi akha. Hi shālaga avāngarābingna kaikhava, "As, hiva i ot, i masārarmara, iva hotnāhaira, kha i mararmana," kaji kachungkha zangda leira. Perfect avā khipākha maleimana. Hili rāda khalei katonga hi khipākha ungshung vāshung kahai avā, ithumwui Proho Jishu Khrista thāda maninglākmana. Kha ithumna thangthangwui mirinli kathāda mashungkhuisi khala da katamsera. Chiwui vang eina hāngkhangai akhava, ithumwui makaphā habits, ithumna habit thangkachida kasā, lairik akha lei, The Power of Habits da, lairik kapābingna, Charles Duhigg na kapi kahai, The Power of Habits, Why We Do What We Do and How to Change. Pāmilu. Kapāmang maningla, chi shurkhavai sāsa kaji hāngngaiya. Habits hi kathā khala jiakha, ina aja eina thuilaga i hi phasā phākhavai sāra, i avā akha sāda, i kasāngkha ringphalungra kaji tharan, iwui habit ngachei kaji rai. I walk vāra, i exercise sāra, phasā iwui kashai kashak chi tharphalungra, i thakta thuira, thakta pira, iwui ot kasā hi mathang mathang, iwui habit china break sāi, iwui habit china mashungkakhui, habit akha chi mathang mathang mashungkakhui rāya kaji hāngngaiya. Avāngarā kaikhana phaningda leira aja hi, i yonhaira, i ngacheikakhui, i ning khangatei atam khuingaiya, i ning ngateiphalungra, iwui naongarābingli, iwui ipreivali phaning kasā zangsākha sāla. I avā akha sāda i yonhaira kaji, iwui vulnerable kasā, iwui vulnerable masākharar kaji, avali, apreivali, naoli hāngkachithei hi khangazan maninglākmakho. Kha hi strength na, pangshapna. Hithāda hāngkaji eina hāngsang hāngshoklaga shimkhur hi maning kha aja ishi church li ithumwui yur hi ithum kha hi wui ngasāngai khangai akhava kupsanghaora. Malei. Ra, ishi church li, ishi society li, ina kahāng hina mashungmeithuiya kaji hi masāpaimana. John 3:30 li kahāng thāda, A kajiva Proho mataisang phalungra, kha iya teosang phalungra kaji thāda, i teoshonlaga Proho pa chili, awui pam chili kahai, ina Prohowui pam chili kapam maningla, kha Prohona awui pam chili pamlaga ina ali hamkasang kaji hi tamphalungra. C.S. Lewis na hithāda hānga, langkaso hiva Vareli makhamayā ningna, morei kahakana kala langkasona morei khangateili thanphunga da hānga. Ina langso akha kachungkha morei kachunga hokthang haowa kaji hi kahāngna. Ithum katonga khokkha sāda hamsanglaga, Vareli hamsanglaga, Vareli ngavaplaga ringrumsa, chithākha ithumwui yur hi reisangra, ithumwui yur hi, ithumwui church hi ngacheira. Maningakha atam akhali Tangkhul kaho yur akha leisāya, kha avāngarābingna mathāntheimada thānnguiya haokida yur chi shimānhaowa kajila kashok shoksālapai kaji hāngngaiya. Khanuithot aja rāda khaleibing hina, ajuva avāwui zimikshona da ili kahāng maningmana machialu. Nathumla thangkha avā ngasāra, ava sāra, chili nathumwui responsibility, nathumwui accountability, nathumwui influence chi leingasakngaiya. Ina iwui kharing kharak hi eina mili kayākha influence sāra, iwui tui matui eina mili kayākha yuikhuira, Varewui shong yuikhuira kaji avā ngasāngasakngaiya. Kala ithumwui church, ithumwui ngashan khokkha sāda, rip rip sāda zatsa kaji hānglaga tanghaoga. Chingri eina nganākhami vang nathumli ningshilāk haira, kala sokhami atam ngasāranu kaji hāngngai. Amen. Ava